Saya jadi calon anggota dewan, embel-embelnya gampang aja bang. Saya makmur, Anda makmur gitu bang. Saya senang, Anda happy ya kan. Saya makan, ente pun makan begitu bang. Ya itu untuk sepihak aja itu golongan. Tapi memang kenyataannya sebelum-sebelumnya pun bang begitu bang. Iya gitu bang. Sebelumnya kebanyakan yang udah-udahan pun sama juga ya bang. Ya mungkin itu hanya janji-janji doang. Iya. Setelah dulu apa makmur? Terakhirnya saya makmur, Anda tersungkur. Iya betul. Anda saya jaya, Anda dadah. Iya. Goodbye. Lupa deh. Mending di KTP buat nama yang cocok itu sih Sabar, Sabar. Jaya, Jaya. Makmur.